Ukioq 2015 qaangiutileqaaq. Ukiortaarsiornermi qummoroortartut alutorsaatigineqarluartaraluartut akitsuuserneqarlutik akisunerulermatali pisiniartartut qummoroortartuerniallumi malugilereersimavaat. 150.000 sinnerlugit annaasaqaaq ullut marluk taakkunani. Soorlu siorna isertitagut ulloq siulleq maani affaajunngilalluni isertippugut. Haluukkut, TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ukioq 2015 qaangiutiliinnaleqaaq, ukiumilu pisimasut kingumut qiviarnissaanut piffissanngorpoq. Aammali taamaalinnerani qummoroortartut naligilersarpaat. Qummoroortartut kusanarsinnaasaraluartut aamma ulorianarsinnaapput. Isarussallu illersuutaasartut atorneqarnissaat politiit aammaarlutik innersuussutigaat. Qummoroortartut ulorianassusaannik misigisaqarsimasut ilagaat ilaqutariit ullumi naapitagut. Qaniginerpaassaammi mianersugaalliortoornermigut qummoroortartumik ajutoornermi kingorna toquvoq. Torben Pedersen 24-nik ukioqarluni ukiortaami Saanami toqukkut qimaguppoq. Aleqaasorlu Aqqalussani ima eqqaamaniarpaa. Nuannersoq illarumataa. Paneqarami ataatsimik. Ugguartarpunga panini. Paniata ataataqarluni sivisunerusumik misiginngimmat. Hanne Pedersenip Aqqaluaata attartup timaani 1996 naaliivissoq imigassartorsimanani qummoroortartoq ikissimavaa. Taava ikikkaluarlugu, ikinngimmat orneqqissimagami. Paninngua igalaani isiginnaarluni, nulialu. Takutikkusullugu taanna qummoroortartoq. Hanne Pedersenip anaanaminiilluni oqarasuaatikkut paasitinneqarpoq Aqqaluni qummoroortartumik aqqunarneqarsimasoq. Eqqaamanngilakka oqaasii, anaanaga nukillaaqattaarluni pilerami. Taava eqqissiveerummat oqarpunga saanaliaqatigissavakkit. Takanani paasissavarput. Ikiorneqarpoq takanani, taava ornissavarput utaqqisarfimmi utaqqiumaarpugut. Taava saanaliaqatigivara. Qummoroortartoq isaatigut isersimavoq qaarsimallunilu. Torben Pedersen 1997-imi ukiortaami unnukkut arfineq-pingasut qaangilaarnerani toqukkut qimaguppoq. Taamanikkullu oqarnikuuvoq qaquguluunniit qummoroortartumut aningaasanik atuissanngilaq. Qanorluunniit sakkukitsigigaluarpata mianersuuttuaannassavasi. Inuup inuuneranut naleqarsinnaavoq. Sermersuup Politivianninngaanniit Poul Hansen tamassa. Tassa uani ilanngutassiami takuarput, ajornerpaamik kinguneqarluni qummoroortartulerinermi mianersuaalliornikkut toqusoqarsimasoq. Kisianni maannakkut ilissi aamma suliassat tigusasi arlaqalereersimapput. Suunukua suliassat tigusarisi ajutoornermut tunngasut? Tassa siullermik oqaatigisariaqarpoq, qummoroortartut mikigaluarunik ulorianartuupput. Mianersorlutillu atugassaallutik. Uani suliassagut massakkut tigusimasagut tassaapput, qummoroortitsinermi qaartuiaarnerit. Qaartuiaarnerit, mikisuusinnaapput qummoroortartut imaluunniit angisuusinnaapput. Sananeqaataa assigiinngitsuusarami taamaammat mianersoqqissaarnissaq innersuussutigisorujussuuarput. Qummoroortaatit, qaaqagamik innarliisinnaapput ilaatigullu inuunerup sinnerani innarluutigilersinnaalluni. Suunukua ajutuaarnerit soorlu uani pineqartut? Soorlu uani assani ajoqusertoqarsinnaavoq, aamma kiinnakkut ajoqusertoqarsinnaavoq. Tassani ersarissorujussuuvoq, qummoroortaatit qanoq ulorianartiginersut, ulorianassusaat, qanorluunniit mikitigaluaramik ulorianartuuneri ersarissaqqikkusupparput innuttaasunut. Qummoroortartut qaartaramik, qaaraangamillu arlaannik, qanittunut, ulorianartorsiortitsisinnaallutik. Mianersuaallioraanni ajutoornermik kinguneqarsinnaapput. Politiininngaanniit immaqalu qatserisartuninngaanniit mianersuaalliornerit makkua, ingalassimaniarlugit eqqaasitseqqittuartarpusi. Imaappa kalaallit immitsinnut paarinngippallaaqqaagut? Isumaqarpunga paarilluartorujussuusugut. Uaniuna immaqa mianersuaalliornerit taavalu aamma, Aasiammiuttorlugu chanceni tigusisarnerit taakkua atortarunaratsigit ajutoortartugut. Uani eqqaasitsikkusuttarpugut innuttaasut tamaviisa ukiut tamaasa ersarissarusullugu qanoq ulorianartigisinnaasut qummoroortartut aamma qanoq kinguneqartitsisinnaasut, qummoortaatit qaaraangamik soorlu ukiuni kingullerni qulini qiviarutta ikuallattoqartarput nunanik. Aamma illuni ikuallattoqartitsisarput, kisianni aamma inunnik arlalipparujorujussuarnik innarliisarput. Immaqa tassa ukiortaartussanngorpugut, inuit immaqa ajutoortoorlutik arlaatigut uippallersinnaapput. Kisianni taamani ajutoortoqarnerani kikkunnut saaffiginnittoqartussaasoq? Tassuuna pinngitsoorani uagut attavigineqarnissarput tassa politiit minnerunngitsumillu ambulancit tassa napparsimaveqarfiit attavigineqarnissaat kissaatigaarput. Pilertortumik ikiuinassoqartoqassappat taava tassa attavigineqarnissarput siulliunneqartariaqarpoq. Poul Hansen, qujanaq takkussinnaagavit. Qummoroortartut sammiinnassavagut. Ukioq manna qummoroortartorsinniat eqqarsarluaqqaartariaqarput. Tassami qummoroortartut akitsuusersorneqarnermi kingorna akitsorput. Qummoroortartuerniallu pisiniartukinnerunera malugilereersimavaat. Assersuutigalugu qummoroortartoq ataaseq nunatsinnut eqqunneqarnermini 100 koruuneqaruni, taava 100 koruunimik akitsuuserneqartalerpoq. Taamaalilluni 200 koruuneqalersussanngorluni. Pisisartullu akitsuisimaneq tupaallaatigisarpaat. Atagu assersuuteqaqqaalaariarta. Una pisiarineqarneraninngaanniit, Danmarkiminngaanniit, tassa 479, 99 kroneqarpoq. Taamaalilluta una akitsuuteqanngikkaluarpat immaqa 600 missaannaani akeqassagaluarpoq. Pissutigalugu aqqutaa aamma akeqarami maanngaanneri. Taamatut taava massakkut akitsuuttusariaqartigu imatut nalilerparput. 999-inngortiinnarlugu. Kisianni iluanaarutiginiarsimasuugussiuk qanoq akeqarsimassavat? Tassa iluanaarniarutta immaqa 15, 1800 missaani akeqassagaluarpoq. Una batteria ataasiinnannguaq. Pisisartullumi ilaat tupaallassimapput. Jeg synes, det er helt vildt dyrt i år. Assorsuaq ukioq manna akisupput, aali bordbombit assigisaallu pisiarigaluarlugit qummoroortartut batterit allallu pisiarinngikkaluarlugit akisuneri malugaakka. Taanna akitsuut malunnaataavoq. Maani maluginiarpara maani imannarsuaq, soorlu akit qaffasippallaartorsuunngillat siornamut naleqqiullugit pisiniarfiit allat makkua pisiffikkut, puusinikkut taakkua qaffasingaatsiarput akit maluginiarpakka. Qummoroortartuerniallumi maani nutaamik katersortarfittaarnissamut katersisut tunisakinnerupput. Assorsuaq malugaarput, assorsuaq tupannarami taannartaa uatsinnut. Assorsuaq soorlu ullut marluk massakkut ammanernitsinni malugereerparput. Inuit isaarpianngillat, iserlutik alakkaallutillu anillutillu, akisugaluillu. Ullullu marluk qummoroortartuerniareerlutik annaasaqangaatsiareerput. Tassa 150.000 sinnerlugit annaasaqaagut ullut marluk taakkunani. Soorlu siorna isertitatsinni isertitagut ulloq siulleq maani affaajunngilallutik isertippagut. Massakkut? Ja, ja. Ullut marlunni taakkunani. Nej, de skal ikke have særlig meget i år. Meeqqakka qummoroortartusingaarnavianngillat, neriuppungalu ataataata aningaasat amerlanerusut atorusussagai. Uangali Landskarsip isertitsinerulernissaanut tassuuna aqqutissiuussinianngilanga. Immaqa taamaaginnassaaq ukioq manna aamma. Kisianni soorlu oqarnittut, taanna akitsuut malunnaataavoq. Qummoroortartut akitsuusersorneqarnerat akitsuutit allat soorlu mamakujunnoortut assigalugit kingumut atuutilerluni aggustip 20-anni atuutilersinneqarpoq. Naak Inatsisartuni novembarip 23-anni aatsaat tamanna akuersissutigineqaraluartoq. Umiatsiaararsorluni aalisarnermut 2015-imi akuersissuteqartut aappaagu 2016-imi akuersissummik qinnuteqartariaarupput. Tassa umiatsianik 6 meterinik naannerusunik aalisariutillit qaleralinniarsinnaanermut, saarullinniarsinnaanermut assagiarsunniarsinnaanermullu ukioq mannamut akuersissutillit akuersissutitik aappaagu 2016-imi aamma atorsinnaassagamikkit. Aalisarnermut, piniarnermut nunalerinermut naalakkersuisoq Karl-Kristian Kruse taama nalunaaruteqarpoq. Umiatsiaararsorluni aalisarsinnaanermut akuersissutip ukiumi ataatsimi atuuttarnera nalinginnaasuugaluarpoq. Aalisarnermulli akuersissutit pillugit nalunaarummi aalajangersagaqarpoq ukiuni marlunni atuussinnaasartut. Avannaamiut avammut ulloq ataaseq attaveqarsinnaasimanatik ippassaq attavineqqipput. Attupuumannaani sakkortusaavimmi sarfaaruttoortoqarnerata kinguneranik Telikkut internettitigullu Attumiit Uummannamut attaveqaatit sapaatiummalli ajornikooriarlutik ippassaq iluarsineqarsimalersut Telemiit nalunaarutigineqarpoq. Nuannaarutigisinnaarput massakkut Attuminngaanniit sakkortusaavitsinniit Attup eqqaaniittumik attaveqaqqilernikuugatta. Tassa massakkut attaveqalerpugut Uummannap tungaanut, nunaqarfiit illoqarfiillu tamarmik attaveqalernikuupput ajorpasinnatillu. Telep teknikkikkut pisortaa Kim Harmonsen KNR-imut ippassaq oqarpoq. Sakkortusaavimminngaanniit Kallerup innera ajutoorsimasoq helikopteri atorlugu suliartortitsisoqareersorlu paasineqarpoq aaqqissuunneqarlunilu. Angallannermut saariarta. Nunatta sineriaata ilaani anorlerluni nittaanera pissutigalugu ukiutoqannginnerani timmisartuussinissaq ilaat taamaatiinnarneqartut Air Greenlandimiit ullumi nalunaarutigineqarpoq. Sisimiuniit Sisimiunullu timmisartuussinissat tamarmik anorlerpallaarnera pissutigalugu taamaatiinnarneqarput. Ilulissaniit Aasiannut timmisartuussinissaq ullaaq manna Aasianni anorlerluni isikkivilummat aamma unitsinneqarpoq. Taamatuttaaq Qeqertarsuup Tunuani qulimiguulik Ilulissaniit Qeqertarsuarmut Aasiannut Qasigiannguanullu angallattussaagaluartoq silarlunnera pissutigalugu taamaatiinnarneqarpoq. Tamatuma saniatigut qulimiguullip Bell 212 Kujataani angallatussaagaluartup teknikkikkut ajoquteqarnera pissutigalugu Kujataaniit angalasussat ilaat Nuummukartussaagaluartut kinguaattoortussanngorput. Kinguaattoornermi Nuummiit Danmarkiliartussat 60-it aamma taakkua saniatigut Qeqertarsuup Tunuaniit Sisimiuniillu katillugit angalaniat 60-it eqqorneqarput. Timmisartuussinissalli arlallit aqagumut tamakkerneqanngippata sisamanngorneq ilanngullugu timmisartuussinissat pilersaarutaasut Air Greenlandi ilisimatitsivoq. The evidence did not indicate criminal conduct by police. Ohiomi politiit nukappiaqqamik 12-inik ukiulimmik Tamir Rice-imik novembarimi 2014-imi aallaannittut unnerluutigineqannginnissaat eqqartuussivimmi aalajangiisartut aalajangerpaat. Politiit arlalinnik kukkussuteqarsimapput. Inatsisitigulli unioqqutitsisimanngitsut aalajangerneqarluni. Nukappiaqqap illuinnarsuumik tigumiartup politiit pingasoriarlugu peqquneqarmat talinni qullassagai taamaalinngimmallu aallaaneqarpoq. Nukappiaqqat illuinnarsuut tiguniarsaaqattaartuusaarsimagaa politiit nassuiaapput. Kingornali paasineqarpoq illuinnarsuut pinnguaasoq. Rice-ip ilaqutaasa politiit ernermiinnik aallaannittut inatsisitigut malersorneqarnissaat piumasaraat. Tamannalu inatsisitigut atortitsinermi ministereqarfimmiit misissuiffigeqqissaarneqassasoq piumasaralugu. Ullut 200-niit ipuinnaq ingerlareerluni kisami apuuffissaminut tikiinnaqaaq. USA-mi San Franciscomit juunip aallaqqaataani Australiami Cairnsimut manerassuakkut ipuinnaq tuluk John Beaton 53-inik ukiulik apuuppoq. About 14,500 kilometres. That's a long way. Taama ungasitsigisumut aamma siullersaallunga ipuinnaq ingerlanera pikkunarpoq. Apuunneralu upperinngitsutut suli misigaara. 53-inik ukiulik John Beaton oqarpoq. Beaton siullersaalluni manerassuakkoorluni ipuinnaq apuuteqqaartuuvoq. Beaton Australiamukartilluni ipuinnaq ingerlareerluni Cairnsip umiarsualivianut tulalermat inuppassuarnik niuffiorneqarpoq. Taakkununnga ilaallutik nulia paniilu marluk. Kakkaammi nunanit allaniit nunatsinnut uterluta nutaarsiassiinerput naatinnagu silap aqagu qanoq innissaanik ilimasaarut saqqummiutilaassavara. Siullermik Qaanaamiit Qeqertarsuup tungaanut nujanerussaaq sumiiffiillu ilaanni nittaanngikkuni nittaallertassalluni. 18-it 28-llu akornanni ississangatinneqarpoq. Kujavarterutta Sisimiuniit Paamiut tungaanut nujanerussaaq nittaallitsiartassallunilu. Avannamik avannaq kippasimmilluunniit anorsarinnguuttartussamik suffarissaaq kujasinnerusumilu anorsarissalluni. Qulit 18-illu akornanni ississaaq avannarpasinnerusumilu issinnerussalluni. Nunatta kujataani allanngorartumik nuissertassaaq, sumiiffiit ilaanni avannaq kippasimmik kippasimmilluunniit anorersuartut sakkortutigisumik anoraasuasartussamik suffarinngikkuni anorsarissaaq. Arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni ississangatinneqarpoq. Tunumut periarutta Tasiilami nuianerussaaq nittaallitsiartarsinnaassallunilu. Marluk arfinillillu akornanni ississangatinneqarpoq. Kiisalu Ittoqqortoormiini qulisimassaaq nittaanngikkunilu persissalluni. Avannamik avannaq kangasimmilluunniit ulussaarsuartut sakkortutigisumik anoraasuasartussamik anorsarinngikkuni anorersuariarluni ualinerani anorikilliartussangatinneqarpoq. Tamaani pingasut arfineq-pingasullu akornanni ississangatinneqarpoq. Silassamik ilimasaarut aqagumoortoq taamaappoq. Tassalu Qanoruumi ullumikkut nutaarsiassaatigut taakkuupput. Nutaarsiassaativulli nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarsinnaavasi. Uagut aqagu nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi, aqagu takuss.